dam cio hna maw? Lungmali phusin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Dipa ni 20 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun ka si. Tidim Rihkar lampi um Hualngo ramhmul chawletnak hmunpi cu remhhram an thawk. Chinram Tidim Rihkarlak lampi cu Chinram cozah le Hualngoram cozah i fonh in an remh cuahmah lio kong theih si. Tidim Rihkar lampi cu thilri luhchuahpinak caah a bik in hmanmi motor lampi a si i India le Chinram pehtlaihnak lampi zong a si. Cucaah hi lampi remhnak ding caah mizapi nih nan si khawhnak lam cio in i tel cio ding in kan in nawl hna tiah Chinram cozah nih December ni 18 zan ah an thanh. Myanmar India ramri Rikhodar khuapi um sac ralhrang sakhan le Pyok sakhan cu a liamcia 2023 November ni 33 ah Chinram cozah ralkap hna nih tlamtling tein an lak khawh i zatlang ukhruainak zong pehzulh in an kalpi cuahmah lio a si tiah kan theih. Chinram tel in Myanmar ram hmunkip ah sac kut in thla thum deng chungah ngakchia tel in nu 120 leng nunnak an liam. Chinram tel in Myanmar ram hmunkip ah sac ralhrang kut in thla thum deng chungah ngakchia tel in nu 121 an nunnak a liam kong ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih December ni 18 zan ah an thanh. Nunnak liammi nu hna cu 2024 October ni 1 in December ni 18 tiang AAPP nih cazin an lakmi ning in an langhtermi a si i nunnak liammi nu 121 lakah kum 18 tang ngakchia minung 28 an i tel. A thimi an tam biknak cu Rakhine ramkulh le Sagaing ramṭhen ah a si i minung 29 veve an thi. Nunnak liammi nu 121 lakah minung 80 cu sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak an tuahmi ruangah a si tiah AAPP nih an langhter. December ni 10 zing zongah Chinram Hakha peng Thucung khua ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i nu le ngakchia tal in chungkhar khat in minung pali an nunnak a liam tiah kan theih. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak. 2021 February nikhat thawk in Myanmar ram hmunkip ah sac ralhrang kut in tualchungmi 666 an nunnak a liam. Cu pinah minung 27,929 an tlaih hna i cu chungah minung 21,359 cu an hren rih hna tiah AAPP nih cun an langhter. Kan langhtermi cazin nakin ralram ah sac ralhrang kut in nunnak liammi le tlaih a tongmi an tam deuh kho tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih an thanhmi ah an langhter chih. Mizoram ah thongtlami Chinmi nu pahnih an zaam. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh thonginn ah thongtlami Myanmar ram Chinmi nu pahnih cu December ni 18 zing ah thonginn vampang an bauh i an zaam caah an kawl cuahmah hna lio a si kong Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. A zaammi nu pahnih cu Kale khuapi Tahan tualchungmi Van Sui En i at Sui Nun Fel i kum 36 le Chinram Falam peng Rihkhawdar tualchungmi Lalchan Mawi i kum 44 an si. December ni 18 zinglei suimilam 2 tluk ah thonginn vampang camphio an bauh i an zaam hi a si. Thonginn bauh in a zaammi nu pahnih lakah Lalchan Mawi hi a liamcia 2023 kum ah rithaisii bingrang ruangah an rak tlaih balmi a si i 2023 November ni 30 ah Mizoram ramkulh Central nu thonginn in a zaam hnu ah Champhai palik nih hlathlainak an tuah hnu 2024 May ni 11 ah an tlaih ṭhan i a zaam he cun a voihnihnak a zaam a si tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. Tamu peng ah tilawng khaltu minung pathum cu Pyusawṭhi nih an kah hna i pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Tamu peng ah Pyusawṭhi pawl nih Mawlei peng Majidang khuami tilawng khaltu minung pathum cu Yu tiva ah a ruang um loin an kah hna i minung pakhat a nunnak a liam tiah tualchung mi nih December ni 19 ah an chim. A luancia December ni 17 ah Tamu khuapi um Pyusawṭhi hruaitu Lewin Phu cu Yu tiva kam i humhimnak an lak lio ah tiva zulh in a rak kaimi Mawleih peng Majidang khuami minung pathum cu an zumh hna lo ruangah tlaih in chekhlatnak an tuah hna i an tak cungah zeihmanh an hmuh lo ruangah an thlah ṭhan hna hnu tiva lai an phak ah a ruang um loin meithal in an kah hna i minung pakhat a nunnak a liam tiah tualchung mi nih cun an chim. Atu bantukin sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi pawl nih a ruang um loin an kah thahmi hna ruak cu a zan ah an khua a simi Majidang khua ah tilawng in an kirpi tiah theih a si. Kani peng Cohleka khua ah sac nih bomb an thlak i siangngakchia pathum tal in tualchung mi panga an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kani peng Cohleka khua le a kiangkap cu December ni 18 zan suimilam 9:16 in zan suimilam 9:40 tluk tiang sac ralhrang nih Wainṭhua vanlawng in bomb an thlak ṭhan i kahdohnak an tuah ruangah khuasaknak inn 17 a rawk tiah tualchung mi nih an chim. A luancia December ni 16 zongah Kani peng Cohleka khua cu sac ralhrang nih a voikhatnak bomb an thlak i caan karlak fimcawnnak caah mipi nih an dirhmi sianginn ah sianginn a kai liomi hna pa pakhat le nu pahnih tal in sualnak ngei lo tualchung mi panga cu hmakhat te ah an nunnak a liam i minung pahra nih hliamhma an tuar tiah tualchung mi nih an chim. Hi kong he pehtlai in NUG cozah zong nih sac ralhrang nih sianginn pawl le tualchung mi hna an umnak inn pawl ah timhciammam tein bomb an thlakmi cu Geneva Convention, United Nations Security Council biakhiahmi pawl minung hawi cung zawnruahnak le nuhrin covo kong he pehtlai in ramkip phung an buar a si tiah NUG cozah nih December ni 19 ah an thanh ve. Luankua ah hramhram in sac ah an luhtermi hna minung pali cu meithal zunthum he KNDF sin ah an i fonh. Karenni ramkulh Luankua peng ah sac ralhrang nih hramhram in an tlaih hna i ralkap ah an luhtermi hna minung pali cu meithal zunthum he KNDF sin ah an i fonh kong Karenni National Ladies Defense Force KNDF nih December ni 18 zan ah an thanh. A luancia December ni 11 ah Luankua peng ralhmai hmunhma pakhat a phanmi hramhram in ralkap ah an luhtermi hna minung pali cu MA1 meithal zunthum le hriamthil dang pawl he an zaam i KNDF sin ah an i fonh tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih hramhram uknak a caan sauhter deuh ding le minung tlawmte ṭhanchonak caah pumpek in nan ṭuanmi ngol in zumhtlak tein mizapi sin ah a rannak in i fonh cio ding in Karenni National Ladies Defense Force KNDF nih nawlnak an tuah chih. Hpapun pengkomh December thlacaan ceu tiang kahdohnak ah sac 11 an thi. Karen ramkulh Hpapun pengkomh ah December thla canceo tiang ah kahdohnak voi 45 a chuak i sac ralhrang 11 an thi kong Karen National Union KNU Central nih an chim. December nikhat in ni 15 tiang Hpapun pengkomh ah sac ralhrang le Karen National Liberation Army KNLA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna kar ah kahdohnak voi 45 a chuak. Cu kahdohnak caan chung ahcun sac ralhrang lei in minung 11 an thi i minung pariat hrawng nih hliam an tuar tiah theih a si. Hpapun pengkomh i December thla canceo tiang kahdohnak caan chung ahcun sac ralhrang nih tualchungmi an umnak khuate hna ah hriamngan lungkul le lungriat an kah ruangah tualchungmi pakhat nih hliam a tuar tiah Karen National Union KNU Central nih an Mawtaw peng in sui le tangka singzariat he a zaammi Colonel Aung Ne Myo cu bawmhlamhnak in a thi. Rakhine ramkulh Mawtaw peng number 5 ramri hngak sac ralhrang sakhan Nakhakha 5 in a zaammi number 22 Division Commander Colonel Aung Ne Myo cu sui zeimawzat le tangka singzariat hrawng he a ruak in an hmuh kong AA nih December ni 19 ah an thanh. December ni 17 chun suimilam 12 tluk ah Nakhakha 5 sac ralhrang sakhan in hriamnam chiah duh loin a zaammi number 22 Division Commander Colonel Aung Ne Myo cu sui zeimawzat le tangka sing 800 hrawng he Mangtaw peng Shweza Kapakaung tiva kam Pazun kanthlam chungah a ruak in an hmuh. Sac ralhrang he pehtlaihnak a ngeimi Muslim bawmhnak in Bangladesh ram i zam aa timh lioah sac ralhrang nih an hmanmi bomb aa lamh i a thichuakmi a tam tuk caah a thi tiah theih a si. AA nih December ni 8 zing ah Mangtaw peng ah a hnu bik a tangmi number 5 ramri hngak sac ralhrang sakhan Nakhakha 5 an lak lioah cu sakhan in hriamnam chiah duh loin sui zeimawzat le tangka sing 800 hrawng he a zaam hi a si. Colonel Aung Ne Myo cu a bawi 41nak Military University sianginn in sianginn dihmi a si i Karen ramkulh Hpa-an peng hrambunh number 22 Division Headquarter ah Division Commander in rian a ṭuan lioah Mangtaw khuapi ah an ṭhial. A thi ah kum 50 leng a si cang i sac ralhrang bawizik Mi Aung Hlaing nih 2024 January nili ah ralkap he aa pehtlaimi minṭhatnak zong a rak pekmi a si. Kanbalu peng kahdohnak ah sac 11 an thi, meithal zun kua an lak. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Majikong khua pawng kahdohnak ah sac ralhrang 11 an thi i meithal zun kua an lak kong Cunhla Kanbalu cawlcanghnak phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia December ni 16 zinglei suimilam 6:20 tluk ah Cunhla peng Kokang Kong khua in a chuakmi sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl cu Kanbalu pengkomh chung um dohthlennak hriamtlai phu hna nih Kanbalu peng Kancikong khua pawng an phak ah an kah hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung 11 an thi i meithal zunkual le hriamthil dang zong an lak. Dohthlennak hriamtlai phu hna nih ṭuan pahnih an sungh pinah ralkap pali nih hliamhma an tuar ve tiah theih a si. Cu kahdohnak hmun ah a thimi sac ralhrang ruak le hliampumi pawl cu mawṭaw pathum in Cunhla khuapi in Kanbalu khuapi um ihkhun 100 umnak sizung ah sac ralhrang pawl nih an kalpi hna tiah theih a si. Kahdohnak cu chun nitlak nawn a rau i sac ralhrang lei in a thimi le hliampumi an tam caah cu suimilam 12 le minute 5 tluk ah Tada-U vanlawng bual in sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pakhat in voihnih tiang kahdohnak an tuah chih tiah Cunhla Kanbalu cawlcanghnak phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim chap. Sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl a thimi ruak cu December ni 18 chun ah Kanbalu khuapi Thlamual ah an vui hna i ruakvuinak caan chungah sac ralhrang nih tualchung mi hna cu umkal an kham hna tiah tualchung mi nih an chim. Monywa peng ah Pyusawṭhi hruaitu Ecaw hruainak in mino 30 leng an tlaih hna. A zaammi paoh sac an hremter hna. Bago ramṭhen Monywa peng ah Pyusawṭhi hruaitu Ecaw hruainak in mino 30 leng an tlaih hna i a zaammi mino hna cu cikcin in an kut an khih hna hnu ah sac ralhrang an hremter hna kong tualchung mi nih an chim. December ni 18 zanlei suimilam 5 le 45 tluk ah Monywa khuapi Myoma sang ah khuasami mino pathum cu Shwe U Daung sang i phungki sianginn ah a ummi Pyusawṭhi hruaitu Ecaw le sac ralhrang nih an tlaih hna tiah theih a si. Mino pathum an tlaih hna lioah an pathum in an zaam i minung pakhat cu a luat nain Ko Zaw Min Htun le Ko Zing Ko cu Pyusawṭhi hruaitu Ecaw le sac ralhrang nih an tlaih ṭhan hna i cikcin in an kut an khih hna hnu ah sac ralhrang pawl an hremter hna. Sac ralhrang nih an hrem hna lioah Ko Zaw Min Htun cu tluk zawtnak a ngeih caah a tlu i an thlah ṭhan nain Ko Zing Ko cu an kalpi tiah tualchung mi nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in Pyusawṭhi hruaitu Ecaw hruainak in khuapi chungah mino 30 leng an tlaih cang hna tiah tualchung mi nih cun an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm. Roling len.